tiendra son serment. Que l'Égypte vomisse des crimes du turban son escadre complice. Un incendie est là, prêt à la recevoir. C'est une certitude et non plus un espoir. Continuez, ô Grecs, l'hydre du despotisme expire en reculant devant votre héroïsme. Ces têtes qui là-bas, cela seront bientôt de renaître toujours pour tomber aussitôt. Et vos bras, tant de fois flétris de ces morsures, cacheront leurs sillons sous d'augustes blessures. Vous n'avez plus besoin qu'on vous montre mourir du barde chevalier qui vint pour secourir. Le trépas vous exhorte à retremper vos armes. Mort, n'allez pas le croire absent de vos alarmes. L'arme qui l'animait ne vous a point quitté. Réservez-lui toujours sa place à vos côtés, et qu'il marche en vos rangs, comme l'on vit naguère, commandé au combat l'ombre d'un de vos pères. Mais tandis que je parle, il est déjà vengé, et du troupeau des Turcs, votre glaive insurgé chasse de toutes parts l'insolente démence. Sa grâce interrompue à la fin recommence. De leurs troncs assoupis, vos antiques forêts font croître des lauriers plus grands que vos cyprès. Partout où l'on vainquit, moissonnant la victoire, les noms de vos exploits se doublent dans l'histoire. Tous les siècles en un se passent sous nos yeux. Et prêts à vous admettre au rang de vos aïeux, le rang de l'avenir, égarant ses hommages, souvent avec les leurs confondra vos images. On confond jusqu'au lieu témoin de vos succès. La mère dispute au sol la scène des hauts faits. Et ses fils, tombant au détroit de leurs îles, ont jusque sur les flots porté les Thermopyles. Peuple, né de ta cendre au cri de liberté, poursuis donc, vers ce but, ton vol ressuscité. Va, comme un monument de ton nouveau courage, suspendre à tes rochers tes débris d'esclavage. La liberté s'accroît des maux qu'elle a souffert, et pour la conserver, on regarde ses fers.